premier opéra. Grâce à ton père Léopold de Mozart, t'as traîné comme un singe de foire devant tous ces rois à la cour. Aurais-tu imaginé que tu deviennes Mozart, un être qui ne sombra jamais dans le noir? Que sont devenus les plus grands livrets que tu as mis en œuvre sous forme de partitions difficilement déchiffrables? Et ça n'est pas l'italien Antonio Salieri qui a composé ton requiem que tu devais délivrer à ce fantôme venu te requêter anonymement. Une messe pour les morts. Alors que pendant ce temps, Emmanuel Tchekaneder s'impatienta de voir sa reine de la nuit hurler sa flûte enchantée, aurais-tu oublié que tu étais sollicité de par ton talent inégalable, Wolfgang Amadeus Mozart? Même aujourd'hui, en l'an 2006, tes symphonies programmées sur portables et alarmes font de toi l'immortel universel. Qu'as-tu à espérer de tes œuvres éternelles qui traversent les générations, les décennies, les années sans fin, les siècles, les années-lumière, Wolfgang Amadeus Mozart? Amadeus est un nom que tu portes si bien. Personne au monde ne t'aurait traité comme un chien. Pourtant le fou que tu es n'effraie pas le grand monde. Tu voulais même devenir maître des maps mondes. Au nom de ton métier tu n'écoutes jamais personne. Rien que de ton crâne lourd ta musique résonne. Même les déesses les plus sauvages te laissent de morsures. Serais-tu friand de drapeaux sous la torture? On te connaît sous l'apparence d'un génie sérieux, alors qu'aucun danger ne te donne froid aux yeux. Tu as pour habitude de dépasser le temps. Tu sais très bien que tu ne fais que brasser du vent. Regarde donc l'image que tu donnes de toi. N'as-tu pas l'impression que l'on se moque de toi? Évite de décompter tes printemps enterrés. Ceci, cela risquerait bien de te faire pleurer. Salieri ne présente que ton seul argument. Devant toi se présente le destin qui t'attend. T'arrivait-il de vouloir maîtriser l'univers? Peut-être que le monde te ramasse à la cuillère. Ta mégalomanie te traîne dans ta folie. Tu exigerais que les statues de pierre te sourient, alors que tu détestes le côté nostalgique. Ta névrose te fait perdre la tête, c'est magnifique. Amadeus,
Amadeus.